Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юратӑва 60 ҫул упраҫҫӗ. Шупашкарти Шабровсен ҫемйи телейӗн вӑрттӑнлӑхне уҫать. Тутлӑ тата илемлӗ апат маҫтӑрӗсем, ҫамрӑк поварсемпе кондитерсем Раҫҫей чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Пурте пӗрре те. Республикӑра пурӑнакансем «Вилӗмсӗр полк» акцие хатӗрленеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 72 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалласа республикӑра 2000 ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Уявӑн чи хаклӑ хӑнисем, паллах, ветерансем. Вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсене тата асӑну палӑкӗсене тирпей-илем кӗртмелле. Ҫак тата ытти ыйтусене паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленнӗ чух вак-тӗвек ыйту ҫук. Уяв лапамӗсенче вӑрҫӑ ветеранӗсем валли миҫе вырӑн хатӗрленинчен пуҫласа общество транспорчӗ ҫине мӗнлерех салам сӑмахӗсем вырнаҫтарасси таранах сӳтсе яврӗҫ канашлура. Шупашкарта, калӑпӑр, ҫак кун ветерансене вӑтӑра яхӑн волонтер пулӑшма хатӗр пулӗ. Сывлӑх сыхлавӗпе ытти министерство ӗҫченӗсем, администраци ӗҫченӗсем те ветерансен сывлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне сӑнасах тӑрӗҫ. Черетлӗ ыйту Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ палӑксене тата асӑну вырӑнӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртесси пулчӗ. Уявччен вӗсене тасатмалла, сӑрламалла, палӑксене те, таврара тытнӑ карта хӳмне те. Чӑваш Енри сакӑр муниципалитетра 17 палӑка юсамалла. Тӗп хулара вара ку енӗпе лару-тӑру лайӑхрах, палӑксене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп уявӗ Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртет. Кӑнтӑрла 12 сехетри парада ирӗклӗ ҫар чаҫӗсемпе утмӑла яхӑн тӗрлӗ техника хутшӑнать. Кайран вилӗмсӗр полк утӑмӗ иртет. Уяв 22 сехетре пулакан салютпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Дина Кусова, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа вуниккӗмӗшӗччен вӑрҫӑ ветеранӗсем общество транспорчӗпе тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ку ҫӑмӑллӑх хула ҫумӗнчи пуйӑспа тата автобуспа ҫӳрекен ветерансене тата вӗсене пулӑшакан пӗр ҫынна пырса тивет. Ҫавӑн пекех ветерансем пӗрле тӳлевсӗр багаж илме пултараҫҫӗ. Тӳлевсӗр билетсене паянах туянма юрать. Пӗрле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнине ӗнентерекен удостоверени тата паспорт пулмалла. Троллейбус тата такси ытти чухнехи пекех тӳлевлӗ пулӗ. Шупашкар «Вилӗмсӗр полк» акцине пиллӗкмӗш хут ирттерме хатӗрленет. Хулара пурӑнакансем вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен сӑн ӳкерчӗкӗсемпе тӗп урам тӑрӑх утса тухӗҫ. Хальхинче акцие хутшӑнакансем Наци библиотекин скверӗнчен 12 сехетре хускалаҫҫӗ. Малалла Хӗрлӗ тӳреме ҫитиех ҫитеҫҫӗ. «Вилӗмсӗр полк» пуҫарӑва хутшӑнас тесен фронтра пулнисен сӑн ӳкерчӗкне пичетлесе килмелле. Акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне 27 миллиона яхӑн пуҫ хунӑ салтак юнӗпе ҫырнӑ. Ҫав паттӑрсен хастарлӑхӗпе шиклӗхне, пурӑнас туртӑмӗпе ҫӗнтерес ӗмӗтне кӗнеке тӑрӑх мар, куҫпа курса ӗненнӗ паянхи ветерансем. Гварди ефрейторӗ, разведчиксен 662-мӗш уйрӑм батальонӗн саперӗ Захар Ильин шӑпах ҫав йышран. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫичҫарак ялӗнчи ветеранпа Мальвина Петрова тӗл пулчӗ. 73 ҫул каялла вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса ӑна ҫӗнтерме пултарнӑ ҫынна нимӗнпе те хӑратаймӑн. Захар Ильич чӗри паян хавассӑн тапать. Пурнӑҫ илемӗпе тулнӑ куҫӗ ҫамрӑк чухнехи пекех ҫиҫет. Вут-ҫулӑмлӑ ҫумӑр айӗнче шуса ҫӳрени, шартламасенче шинельпе пӗркенсе ҫӗр ҫинчех ҫывӑрни, тупӑсене сиенсӗрлетни астӑвӑмра пичетленсе юлнӑ пулсан та. Эпӗ разведчик пулнӑ. Разведчик, сапер разведчик, сапер просто чехи каяҫҫӗ пехота, пилӗк Тепӗр ик сапер пӗрсе пӗрле. Кӗреҫе, хачӑ, да, кидали да, прожараже татас пек, пехота кӗме Ҫапла пехота валли ҫул уҫассишӗн виҫӗ ҫул вилӗме улталаса пурӑннӑ салтак. Анчах сапер ӗмӗрте пӗрре йӑнӑшать тенешкел, 44-мӗш ҫулхи ҫурлан 24-мӗшӗнче хӑй те тӑшман туппине ҫакланать. Польша ҫӗрӗ ҫинчех выртса юлмалли Захар Ильина тухтӑрсем ҫӑлаҫҫӗ. Унччен вара. Тивӗҫӗ патӗнче илтӗмӗр пулнӑччӗ хӗлле. Унтан вара 43-мӗш ҫулта Курский дуга лекрӗм. Ордовский сражени хыҫҫӑн кайран каллех тепӗр пысӑк сражени Багратион Белоруссинче пулчӗ. Вот Багратион унта и пысӑк группировка пулнӑ немецсенче. Ҫак группӑна ҫапса аркасассӑн вара Бит холи патӗнче иртсе карамӑр. Хастар ҫапӑҫса тивӗҫнӗ кӑкӑр тулли медалӗпе мар, куҫ тулли ачисемпе савӑнса пурӑнать Ҫиччаракри чи сумлӑ ватӑ. Хӑрушӑ вӑрҫӑ пурнӑҫне мар, хӑрах урине кӑна илсе кайнишӗн тав тӑвать 93-ри ветеран. Кун-ҫул таппине те, ӗлӗкхи пек хӑй курса мар, хаҫат-журналтан, интернетран уҫласа тӑрать. Мӑнукӗсенчен кая мар компьютер вӑййисене тӗшмӗртекен кукаҫей сӑвӑсем те шӑрҫалать. Вилӗме ҫӗнтернӗскертен ватлӑх та хӑрать тейӗн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов. Шупашкарта пурӑнакан Алексей Никоновичпа Роза Петровна Шабровсем 60 ҫул алла-аллӑн тытӑнса пурӑнаҫҫӗ. Иккӗшӗ те Аслӑ Ҫӗнтерӗве тӳпе хывнӑ. Пӗри фронтра, тепри тылра. Паян тӗп хулари Мускав район администрацийӗнче ҫемье чӑпӑрнатакансене ҫырӑнтаракан залра Шабровсен ҫемйи кевер чултуйне сӑпайлӑн палӑртрӗ. Шӑп 60 ҫул каялла Шабровсем ҫемье ҫавӑрнӑ та. Ҫак куна вӗсем питӗ лайӑх астӑваҫҫӗ. Алексей Никоновичпа Роза Петровна чаплӑ туй кӗрлеттермен. Ҫырӑнтару ҫуртӗнче Мендельсон маршӗпе утман. Алла ылтӑн ҫӗрӗ те тӑхӑнман. Телей туй тунинче мар, чи кирли ҫемьен юратупа килӗшӳре пурӑнмалла теҫҫӗ Шабровсем. Пӗрремӗш хут вӗсем Шупашкарти театрта тӗл пулнӑ. Постановка куртӑмӑр. Халь астумастӑп, мӗн ятлӑ пулнӑ ҫав постановки. И хӑш ӑҫта пулнӑ-ши вӑл? Хӑш театрта? Ӑна тоже астумастӑп. Вот вара постановка пулчӗ, пӗтрӗ теперь театр. И киле кайма мана ӑсатса ячӗҫ Луиза и Леша. Ӑсатса ячӗҫ. Тепӗр кун ирхине вара вӑл пӗлет, эп ӑҫта пурӑнап. Кӑнтӑрла вӑл пынӑ пирӗн патра. Туслӑх юратӑва куҫсан ҫемье ҫавӑрнӑ. Паллах, ҫак тапхӑрта савӑнмалли те, кулянмалли те пайтах пулнӑ. Апла пулин те кун-ҫул вӗсене пӗр-пӗринчен сивӗтмен. Пӗри е тепри мӗн калассине мӑшӑрӗ паян та куҫран пӑхса туять. Алексей Никоновича Роза Петровна сӑпайлӑхӗпе тата кӑмӑлӗпе тыткӑнланӑ. Ну, ял, ялта ял хӗрачи вольно мӗн туман вӗт ун чухне. Хальхи пек тӑхӑнман, мӗн туман. Мана просто килӗшнӗ унӑн сӑмахӗ, поведение. Ҫемье ҫирӗплӗхӗн вӑрттӑнлӑхӗ юратупа килӗшӳре ҫеҫ мар. Алексей Никоновичпа Роза Петровна 90 ҫула ҫитнӗ пулин те кашни кун пӗр-пӗрне ыталама манмаҫҫӗ. Ыталани пурӑнма хӑйне евӗрлӗ хӑват парать теҫҫӗ Шабровсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ялта ӗҫлекен 50 ҫула ҫитмен медицина ӗҫченӗсен ипотека кредичӗн 4 процентне бюджетран саплаштарӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх унччен те пулнӑ, анчах вӑл 35 ҫула ҫитменнисене ҫеҫ пырса тивнӗ. Вӑрнар, Вӑрмар, Йӗпреҫ тата Кӳкеҫ поселок шутланаҫҫӗ пулин те, малашне унта ӗҫлекенсем те программӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредита тухтӑрсем те, медицина сестрисем те илме пултараҫҫӗ. Паян республикӑри ялсенче 900 ытла тухтӑр, 3000 ытла вӑтам пӗлӳллӗ медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать. Хальлӗхе специалистсем ҫителӗксӗр. Земство тухтӑрӗ программа пулӑшнипе 300 ытла тухтӑра явӑҫтарма май килнӗ. Медицина ӗҫченӗсем ҫавӑн пекех ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа та пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳленӗ чухне ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Булка, ҫӑкӑр е ӑшаланӑ какай. Ҫамрӑк пулин те пирӗн тепӗр сюжет геройӗсем тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлеҫҫӗ. Ахальтен мар вӗсене ҫамрӑк профессионалсен пиллӗкмӗш чемпионачӗн финалне суйласа илнӗ. Ӑмӑртӑва хатӗрленекен студентсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. 3 сехет вӑхӑт парӗҫ вӗсене. Ҫак тапхӑрта хушнӑ апата пӗҫермелле, турилкке ҫине илемлӗн хурса тӳресене кайса памалла. Вӑхӑтра ӗлкӗреймесен апата шута илмеҫҫӗ, пӗҫерекен те ӑмӑртуран тухса ӳкет тесе каласа параҫҫӗ чемпионата хатӗрленекенсем. Шоколадпа ямакпа тунӑ печенисен тутлӑ ҫеҫ мар, хӗрлӗ те, ҫурӑксемсӗр пулмалла. Ҫӑкӑрӑн вара ҫемҫе те тикӗс пиҫсе тухмалла. Полина Николаева ҫакна аван пӗлет. Пекарь номинацире тупӑшӗ вӑл. Кашни ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче килӗшекен професси суйласа илмелле. Эпӗ вара ҫӑкӑр пӗҫерекен профессине суйласа илтӗм. Кашни кун эпӗ конкурса хатӗрленмешкӗн лабораторине килетӗп. Тӗрлӗрен модульсем тӑватӑп. Ҫамрӑк профессионалсен пиллӗкмӗш чемпионачӗн финалӗ ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пуҫланӗ. Хальхинче вӑл Краснодарта 109 ӑсталӑх енӗпе иртет. Апат пӗҫерекенсен тупӑшӑвне республикӑран 5 ҫын хутшӑнать. Вӑхӑт нумай юлманран хӗрсем кашни минута усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунне 3-4 задани хатӗрлесе ӗлкӗреҫҫӗ. Кашни кунах ӗнтӗ эпир наци финалне хатӗрленетпӗр, ир килетпӗр те каҫ каятпӑр. Заданисем кӑҫал питӗ йывӑр теме пулать. Кашни ҫулах вӗсене экспертсем менять тӑваҫ. Йывӑртарах та йывӑртарах. Шеф-поварсем судьясем пулнӑран вӗсем кашни ҫулах йывӑрталатса пыраҫ тенӗ пек пулма пултарать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр та вӗренсе пыратпӑр, участниксене те хатӗрлесе пыратпӑр. Кӑҫал Раҫҫей чемпионатне пин ытла ҫамрӑк хутшӑнать. Кунта мала тухнисен тӗнче йышӗнчи чемпионата хутшӑнма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепре тӗл пуличчен. Сывӑ юлӑр.